Amayi Ausi akuti aimira nawo ku president ku convention komanso kukuoneka zoti kumene kuku kunali kusamvana kwena kwake ndithu kumene kunalipo kumano nkhani yambiri suti ndilongosola kumatamvera awawa maso athu umvesera zonse zili ku UTM kuti kodi kuchitike zotani pamene amayi Ausi atulukira nkunena kuti iwowa akapikisana nawo ku convention pachati madikira iwowa adangoti zii dali kumana ndi amayi ochoka chigawo chapakati chabwino omwe owerengera wadanali kukwana mina 600 oho kunyumba yawo ya ufumu ya area 12 chabwino kunalankhulidwa zambiri ndikamanena kuti kukuli mgawaniko pamene ngati ndinakuchikapa ongofuna sokosera malankhulidwe imochitika chabwino kuli khangati kuli committee kuli gulu lina lomwe likukhoza za convention okay kuli gulu lina lomwe likungopita nawo kumene kuti achita organize ndena kone kodi malamulo ena kuli gulu lina likukonza malamulo kumeneko chabwino kuli gulu lina likungozionera zinthuzi mochitika mafoni mukandi kuti majani akuti akapikisana nawo chabwino koma salola convention yomwe siyotsata malamulo a chipani cha UTM chabwino ndodabwa nawo sonkhani yokuti kunakhazikitsidwa kunena kuti msonkhano wa UTM uli pa 17 November msonkhano umene ukachitikira ku Mpoto anagwirizana paneki yomwe idachitika ya mkatikati monso msonkhano umene wena ankafuna kuti anthu ena omwe sanathe zaka ziwiri asakapikisane nawo koma sizinatheka iyayi ena omwe abweresa nokha tiye nakapikisane nawo chabwino uli ku Mpoto kumenekoko ni nkhani yoti chifukwa chokuti anawika kumeneko chifukwa chokuti ndikomwenso president wa chipani chimenechi Malemu Chilima adachitira ngozi ndikumwalira umene chabwino kufuna kuti mzimu awo ukakhale wokondwa komanso akuti iwo ali mwakafuna kuti convention izachitike mu November ndi chifukwa cha convention itakachitike muchani mu November momwe chabwino ndi chigawo chimenechi cha Kumpoto chabwino ma position 48 ndo matapikisana ndi anthu atapikisana anthu mpando wa president ayika pa 20 million 20 million amene afuna kuima nawo president kumeneko kumvikota Fredo Skalua afuna kuima nawo pa president kuli dzina la Kaliati lomwe tinalimva kuli dzina la Kampala kuli dzina la Matthews Ntumbuka kuli dzina la Michael Ausi amene abwerawa kuliso dzina la Kabambe lomwe limaveka onsewo apereka 20 million kalipanga 6 ndoti patopa veka 6 or 5 ndekuti 6 ndoti tikawerengera ndoti ndi 120 million okawira ni moze ena onsewo amene akaluzewo umakhatu wabisa 20 million samabweza eti vice president mtengo wa 10 million secretary general 5 million panopa ikapono mpando wokapikisana wa vice president 10 million secretary general 5 million ma positions ena kwambira pa 2.5 million kufika pa 1.5 million amayi ndi 50% ngati mpando wa president uli 20 million ndiye kuti munthu amayi akalipira 10 million ngati uli 10 million mayi akalipira 5 million chabwino ngati ulipo 2.5 million ndiye kuti mayi akalipira 1.2 million chabwino ndeno akuti zimenezi izi neki sikudziwa mukulankhula kwawo ka president akuti amadereredwa anthu ena akuoneka kuti amaderera safuna kuvomereza kuti amayi Ausi ndamene utsogolera chimanichi sanakhale pando paja mwamwayi koma malamulo ndamene adawayika pamenepo ndipo mmene ankasankha achilima ankaziwa akunena kuti apanga masewero kale mulungu mukwasogolera chilima nde olo anthu akamakha kuti ena kwaderera lero iwowo ndamene alibe chani president ndeno izi titafunsanso kwa anthu ena ndikatimo aneke ena kunena kuti mesa akuziwa nekisina komani kuvomereza zimene zongotuluka kuchani kugulu nde tizoona kuti kodidi pakhala pa 20 million ipo so chikumavuta kuti kodi kubwera pamodzi ndikupanga zinthu zoterezi zikufuta pati chifakolo athawananga kumanabe convention iko kaya koma sizikathandiza convention siyobweretsa mkhirizano kunalipo kukumana before convention iyo fanzo sezi chimachitika komiti ija
yomwe mwayisankha kuti iyendetse convention. Okay, neki imakumana. Tiyeni tisankhe committee kuti iyendetse convention. Kan Central Executive amasankha. Amene aja akabwera amazauza National Executive Committee yonse. Kunena kuti tagwirizana izi mukugwirizana malinga ndi malamulo anuwo. Kuti tikutere kuti neki wena ivomereze zitulukeno kugulu. Ndekuti zonsezi zomakunenazi zimayenera kuti zisanabwere kumbalambanda. Nkhani ya nomination fee. Nkhani ya delegates akupita ndi ndani. Neki yakambirani. Kunena kuti kuchoka akuti apapa anthu akupita convention sako zoti delegates ndi ndani. Akuchoka kuti ali ndi list ya delegates ndi ndani. Kodi amene anatisiya ndi ndani. Amene omwe panda anatisiya abwereko ndi ndani. Zonse amene ukambirana. Zonse zisanatuke kuchani kugulu. Izi ndi zopya ku chipani cha UTM. Kusokoneza chipani. Ziauza chilungamo. Choma kuyenera anthuwa ndikugwirizana pamodzi. Gulu ilo likupanga zakero ligwira Michael Ausi abwere pamodzi asanapita convention akapita chonchi ku convention chipani chikatsira convention kukakoma kumeneko amata akaluze sakachimvai akavomereza akafuna sakepena baje atibera pona mizira akati UTM ijayarani kuonekera chipani zimene zizi okay mukamakhala iniyo ku UTM zonse zimachita zikamba kandale anakhala kuti achilima ali moyo bwezi mukupanga chibana chimene chizikanachitika tifuse chilungamo bweza kanazipangira pati zonse zomwe mmapangasi kukangana wina kupita kwa kumana ndi amayi wina kuleza kulankhula anakakhala kuti malemu chilima anali moyo zimene bwezi mukupanga kapena mukupanga izi pofuna kugawa chipanichi zimwe wako moliko ndosangalala zomwe mukupangazi tizikhala tu ndi umunthu eti tisamangoti zina zini ndani kodi bwanji osagwirizana ndikufuna mujamati legasi ipitirire apapa legasi ipitirira bwanji apresident akupanga zawo asecretary general akupanga zawo wina safuna kuoneka kuti mphamvu kuti chipanichi chandani madelegates akuona so sezi madelegates ngatena kama kupomba ngata aina kama kupomba ndi social media savota alikunja akukupasani moralo akulu delegate amene tacheza na ife agwedegwede akapanga zopya ndipo ndikubwereza kuti kuli anthu ena atatu omwe madelegates achalira kuti amenewo akaedzera muindiristi yanwe ndipo kuli anthu awiri amene akupikisana kwambiri kumbali ya madelegates pampando wa president chabwino ena ma 20 million mukongobesa ndikunena pano gwedegwede sana wapereka inde koma anthu atatu akaedzekedwa ndi madelegates kulakhale pansi pa 17 November ndo ukagwa muneki ya chipani umakhala ndiwe munthu wamba basi zingobomba makakao basi amakusiya kutali amakakusiya kutali sumaonekaso komano chachikulu ndikugwirizana convention simanga chipani convention imatha kuphwasula chipani convention imathasa kumanga chipani zimatengera ndikuti popita convention iko munalotani inakhala kuti DPP inapita ku convention ile yogawanika isanathane ndi zinthu zawo zija ndifaka anafunisisa kuti athane ndi mavuto awe chipani cha DPP ndauza anthu chilungamo athane ndi mavuto chipani cha DPP chinkachedwesa convention ija zadala pamafuna kuti chithane ndi mavuto chisanapite ku convention zolongola zitheka fakazo kuti akapita ku convention ndi mavuto ali nawowa kumene kuchako ndikome kunkakachokeno likukumwera anthu chipani ndikusweka chipwirikiti chimakambira umeneko ayutemuwa osewa adakagwirizana kunena kuti tipite tilogwirizana ku convention chikuvuta nchane ndikubwera pamodzi neki tapanga izi tsiku ndili list ya delegates ndi ikhale ndi pa 20 million okay mwina nkhani ndi fundraising kuti ndrama palibe komano mwina kozimona ngati ndrama palibe foti ndinogawanika wabwera pamodzi mwina lisonka gula ukuliso lisonka ndikuphatiza pamodzi timitengo nkukhala tabwino koma kumwina nkukanizana mwina ndi fundraising koma wina akaluza 20 million ndewe iganizire 20 million imene yoyo ndo zakaliso munekiso akazako akakufusa zona mafika 20 million ndikulusa nde mumbwera amozi wala tinakamangira business yogula chimanga tinakalimira akagula na ndolo uluza ndukakaso yose yapita wamina manga tiganizo iwe noiba iye soiba waiwerengera kutali waiwerengera kuti iye ali nayo kale ndikuti yese hapo ikatengo wanasunga wawerengera kale ntuma mwana anasunga sunga chache chinjensukwanidza izi ni ndali tiwagwesana olesi jonjo yakawati ndali saba kama sana koma yachikule ndikugwirizana choyambirira ndikuona kuti kodi maso mphenyo mwana ali na president wa chipanichi analo omwenso omwe tikupangazi masewero omwe tikupangawa tusewera kwambiri anachisunga ndi discipline chinali chipani chomwe anthu amachikonda komano
tisaononge anthu ena akuchiononga ko basi like, share, and subscribe.